Nkhani za mchinyanja, okuwerengerani ndineyo Likanoboko Dimudziwa. Akutidzimuka ngati galu yachiwewe pambuyo pochita vice versa mawu a Mulungu. Kodi mudziwa izi njonda zamene zasokoneza banthu panji ya makumbi, zamene zichulidwa kuti magay? Wina lero wachita kuchiona pambuyo pogera pala kulakwira inda, watidzimuka kuli maslay queen kufuna kumutumiziratu kwa Mbuye kamba kochita vice versa mawu a Mulungu. Kodi mudziwa mu buku lopatulika mlimawu kuti a man shall leave his house and unite to the other family, a man shall multiply, a man shall be fruitful? Ati magay akutsutsana ndi mawu a Mulungu, koma kwamba ukonga mwamuna pa mwamuna, mkazi pa mkazi. Ati gay wina lero wachiona chinameta kanga mpala, watitsimuka kuli maslay queen kumufuna kumutumiza kwa Mbuye kamba kochita vice versa mawu a Mulungu. Kodi mudziwa ati njonda ameneyi amene atulidwa zina kuti Ipula naonena angobadwa yekha pa banja, ati maparents anali kusunga ngati ni egg kupereka ku masukulu yodula. Ati chimene chinadabwitsa maparents, pamene anafika pa puberty, panadabwa chabe munyamata wamba kuchona ka voice studio kamba bass, wayambiratu ka soprano na kuyamba kupenta ngati Benilombe ndi kudzola mafuta oswetesa. Koma maparents anangolanganana kuti vachipula chimwene bwino natuluso mwana, sanaganizire mwina koma kupita kwa Mbuye ndi pepe. Kodi mudziwa ati njonda pamenepo ni pamene namba kusala naone kuenjoya ndalama za parent, koma kupita kumabawa, kupenta, kuvala ngati mkazi? Ati koma maslay queen chinamba kuvavava kuti avamuna afuna kuti nanga style yambo kutiwingira munchito. Ati sanaganizire mwina, tsiku imodzi kumabawa kumene kunja anangopita ku toilet kupomwitana kuti Jeni, anapwazichinja zina tinengo Jeni, ti Jeni bwera panja. Ati mpamene anagwirizana maslay queen kwenze kumenya naone kudyaka, kuthyola nondo, kuthyola liver, analira naone kufenta, kunasala pang'ono kuti apite kwa Ambuye. Kodi munamvapo soteretse? Chenjerani nonse anthu amene mwamongerewa na mademo oti wa munthu mwamuna mzako amba kumuchitira mandu. Ati maslay queen achitokambiratu kuti tizakutumiza kwa Mbuye ukamba zimenezi. Taonani pano tichitovala malingi kuminyendo, kuchitovala kuyenda maliseche kuti mutikwatire, olo luseto mwakwata mwambo kutiwingirira muntchito. Kodi munamvapo soteretse? Naone pano pamene tikamba, azimayi ambiri ali busy kuma mountain ukalipira Mbuye kuti "I need my soulmate." We munthu kapena ndiwe soulmate wa munthu akuyembekeza, ali busy ukalipira Mbuye, iwe ambochuna ka voice ungaleke. Chenjerani manje maslay queen apa takutidzimula beka zakutumizapo kwa Mbuye. Kodi munamvapo soteretse? Musogoleri wa dzikoli bambo Hichilema Hakainde aka Pali ati naeva akutsutsana ndi amene ibehavior yogeraiti, achitokambiratu kuti ukayamba kuchita mandu muli mwamuna mzako tizatupeza tumakitikozi. Onani pano ma ACC mwamene vavutira, na imwe pano muzakumana nazo weshere mumutima. Kodi munamvapo soteretse? Ati nyuzi imeneyi kuleta chimwemwe kwa azimayi kuti apresident akapitiriza zimenezi, mwina mwake azimayi azapeza kwa vikwata, tamuna kuchepekera ambiri ankala majambi. Amuna amene asalako nawo ambochuna tumavoice ungala wachikazi. Ise tithandize nkona president iyo tayikonda. Kodi munamvapo soteretse? Chidziwitso, mphaso la ugay kuoneka monga yamba kungena munthu amene achulidwa zina kuti Kennedy Mwene. Kodi mudziwa zamveka kuti uyu goalkeeper wa Zambia ayambako tumangalato tuma symptoms twa ugay, atakupempha mabusa a Chipentecoste kuti ngalankoni mugapu yambani ukalipira Mbuye, talemoneka bwino ambokutinya abantu. Kodi munamvapo soteretse? Ineyo nafika kumapeto kuti zimene nakukonzerani mwamsa zinalanga ndikanopo ndi mzanga chakushukiri vyo virasi tingokuti tapita. Mbuya kutatisa zikomo.